Даур иан Алла Адлеиба Бигәаа лыԥсы ҭанаҵы илхашҭуам лыҷкәын раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟаиҵаз инаркны Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа дызнысыз иԥсҭазааратә мҩа. Лара илгәалалыршәоит заҟа гәыблыла дылзыҟаз лыҷкәын. Иан дигәыхшәаа шьҭымкыкәа дыҩналацәомызт аҩны, абас ҟаиҵон. Аҵара бзианы ашкол далгеит, ашкол ашьҭахь аҵара дҭалоит, ашьҭахь арра дыргоит, хынтә-ԥшьынтә сишьҭалан сцахьан, сашьа ԥара сиҭон, сцон, быгәхьаазгеит, мама, бааи ҳәа иҳәон. Данааи аԥсуа гвардиа далан, уа аҵара дҭан. Даур Бигәаа иҩызцәеи иареи ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа абџьар шьҭыхны раԥхьа ирҿагылеит Гәылрыԥшь араион Агәыӡера ҳаблаҿ. Усҟан иҩызцәа Едик Дарсалиеи, Беслан Ҵәыџьбеи, Беслан Кьышьмариеи, Алықьса Муцбеи уҳәа егьырҭ аҩныҵҟатәи ар рполк аҿы арра маҵзура рхыргон. Даур Бигәаа усҟан дсержантын. Анаҩс Даур Борис-иԥа еибашьратә мҩа иациҵон Мрагыларахьтәи афронт аҿы. Зны иара Арасаӡыхьтәи абаталион далан, анаҩс агәыԥ Катран ашҟа диасуеит. Ԥшыхәҩык иаҳасаб ала дрылахәын Лабра, Мыркәыла, Аҭара уҳәа ҳаибашьцәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы. Аибашьра убасгьы далахәын, ахәрагьы изыннажьит иара иашьа Омар Бигәаа. Алла Адлеиба Бигәаа быхшара аҩыџьагьы еибашьуеит ҳәа изныкымкәа ақырҭқәа ддырбаан даҩхьан, аха лара аџьамыӷәа цәгьа шылхылгазгьы, лыԥсы ҭаны деиқәхеит. Ари хымш, ари ҩымш, ари хәымш, ари фымш, ари бжьымш, шаҟа мшы сгыла сцеит сыздырам, шаҟа исхызгаз сара издыруеит, изысҭахуи. Даур Бигәаа Аҭара ақыҭан ԥшыхәра дшыҟаз фырхаҵарала дҭахоит 1990, 1993 шықәса рзы. Иара ихьӡ ахҵоуп амҩаду, убасгьы Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ. Аԥшыхәҩ гәымшәа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿ даанхоит наунагӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.